woli. Tymi słowami anielskimi witam Was tutaj wszystkich na naszych tradycyjnych jasełkach gminnych. To jest ten czas, kiedy składamy sobie życzenia, dlatego też moja obecność tutaj, żeby mieszkańcom naszego miasta, ale i nie tylko, złożyć z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia jak najserdeczniejsze życzenia. Że to jest szkoła z klasą. Szkoła podstawowa z klasą. I powiem Wam, że pozostała z wielką klasą i podnosicie poprzeczkę. Panie burmistrzu, gratuluję takiej szkoły.